Kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuli chani tsopano? Achimwene, mulandire moni tsiku la lero. Muli bwa? Ife tonse kuno kumudzi kwanu kuChikumbeni, ayi ndithu, kutentha kokha amwene. Zimachita kudabwitsatu, mpaka nomadzifunsa kuti kodi inu atonse limodzi bwanji simunatiuze mu manifesto anu aja kuti zina mwa zinthu zimene tili kumane nazo ndi zimenezi? Kutentha kosowetsa mtendere amwene. Ukamadzuka pogona ponse palile phete ndi mathukuta kunyowa nkhasako. Mwina anzathu akutauniko amagona kamphepo kayaziyazi kakuwakupiza pa zimakina zoziziritsa, koma ife kuChikumbeni kuno timachita kukhala ngati mbatata pa nthukutira amwene, kumadzuka nkhongono zonse zili ndi ulesi. Kutentha kwa nyanya. Komatu pena mukaziyang'ana nkhani zotenthazi, muona kuti zina ndi zina zimene timachita m'mbuyomo kuChikumbeni kuno zaononga chilengedwe, zapangitsa nyengo kusintha, mvula ndikumagwa mwanjomba, kutentha kosowa kothawira. Mitengo yonse ankwagwa anaduladula, anapangira makala, palibenso zitsamba zoti tingabisalepo kuthawa dzuwa la mnanuli. Tiyamikire omwe aja Kwezy Buses kamba kuti gulanso sitampa tsiku la lero. Ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu osamauyenda mwachewuchewu iyayi, kumasankha basi zimene mukhoza kuzikhulupirira kuti mukafika ndithu. Basi zake ndi Kwezy basi. Kufuna kukwera basi osamaganizanso kawiri katatu ayi, zikusokonekerani. Ulendo kangobwera mmutu mwanu, mudziyenda Kwezy Buses basi. Zinthu zinasintha, sinthawiso yomalimbana ndi basi zimene mathero ake nkhani yake zithere maphokoso iyayi, iyayi. Zinthu kuno ndiye zikuchitika, koma monga mwa nthawi zonse zikuchitika mwachangu kwambiri amwene. Kwa kanthawi ndakulemberaniko za mmene ndondomeko yogulitsa feteleza motchipa ikuyendera. Ndakhala ndikudandaula kwa nthawi yayitali, mpaka napano tuta magetsi uja sanagulebe feteleza uja, ndipo chikhulupiriro choti ndikugula mchere wa munthu akawu tsopano chamba kuzilala amwene. Kunjaku mabingu akamali ndima, nkhawa zimakhala zili bii, tikumadzifunsa ndiye zitha bwanji ikatsika yeniyeniyo mvula, ndiye ife mundawo titani nawo? Kunena zoona, kwa nthawi yayitali ndondomeko ya ulendo uno ya zipangizo zotseka mtengo wa zaulimi yakhala yosokonekera kwambiri. Olowo chatsika ndi onzawo osalima akumati akakhala kumaona kuti ayi, chaka chino zativuta basi. Ndiye ena akumanena kuti iyayi, zavuta chifukwa ndi zanyuwani zatonse pamodzizi, akazitolera azitheka basi. Ndiye ife kuno kumudzi kuChikumbeni tikumadzifunsa kuti kodi ndiye kuti ena aja amene analipo pakati paja kunthu nawo onse anachoka? Inde, tili muzanyuwani asilite, komatu makosana madolo amene akhala akugwira ntchito imeneyo zaka zonsezi akadalipobe komweko kunthu nako ochuluka kwambiri. Kodi ulendo uno anaganiza bwanji? Kodi unalibe mwayi oti tikhoza kupereka maganizo athu ngati timaona kuti zimene zikuchitikazo ndi zachilendo? Chifukwa ndi sizoonayi, mwaononga kwa basi, moti anthu chimene akuona akumangoona ndale basi. Sinanga maganizidwe athu anasinthanso, timaganiza mwa ndalendale. Anthu akumangoona anthu olephera basi. Nanjinanji anzathu oyenda atavala chimanga chinayi aja, onyata ontambontambo, zikuchita kuwabebera amwene, akumachita kuvinira ndombolo, amvekere, "Mwaonatu, mwaona, tidanena ife, kuyendetsa chinthu chisimasanje, simwaona." Nkhani ya feteleza otchipa yasokoneza ntchito zabwino zimene makosana atonse pamodzi anaziyamba. Anthu chikhulupiriro chamba kuzilala. Nchifukwa chake onse okhudzidwa akuyenera kukangalika ndithu. Moti lero lino ndi mmene zinthu zikuyendera, atangoti tiyeni tikavotenso, khaya zikhoza kukhala zinthu zovuta kwambiri achimwene. Ya feteleza ikumadzaoneka ngati ndi yaying'ono, koma ndi nkhani yayikulu. Anthu kumakhala sabata yathunthu ali pa mzere, mmawa ndi usiku kumagona pa mzere kudikira feteleza ndithu. Kumizere yogula feteleza otchipa kumeneku zinthu sizitha bwinoyi. Ngati ena sapeza ku mabanja, ndiye kuti ena mabanja atha ndithu. Ana ena abadwanso kumeneku, enanso kutenga matenda kumene amwene. Sabata yathunthu akazi ndi amuna eni ake ali pa mzere kudikira feteleza mammawa ndi usiku. Nkhawa yanga ikumakhala yakumunda tsopano. Nthawi yambiri imene tikumataya pa mzere oti tigule feteleza, ndimalingalira tsopano za tchire kumunda. Mwati mmerawo tikaupeza, sitikawupeza uli mkatikati mwa namsongole. Feteleza ndikugula, koma mmera ndikukanikanso m'munda, tchire litachuluka. Kuchikumbeni kuno tikumafunsana kuti kodi akuluakulu amene akhala kukonza ndondomeko ngati kwa zilumikazilumika iwowo akadalipobe kapena anasiya ntchito? Mwinatu nchifukwa chake uchatsika analankhulapo kuti iyayi, zikuoneka kuti ena ake akuchitira dala kuti ena ake aoneke olephera. Inenso pena pake ndimadzaona chonchotu. Nanga ino mavuto a mtundu wanji opanda mayankho ake, pamene mitu yonse imene yakhala yokonza zimenezi kwa dzaka ndi dzaka yonse ilipo? Ndikakhala ndiye ndikumaona njala yadzaoneni chaka chikubwerachi. Zinthu sizili bwino achimwene. Pamenepa ndi pamene unyata uchibakera ndi wokwapatira tambala akuyenera kusamalitsa kwambiri povala zilimbe. Zinyung'unya inde, koma anthutu posankha ankafuna aone kusintha kwabwino, osati kusintha kuononga zinthu. Ndimati ndikumbutse kuti panotu ndi miyezi 6 tsopano imene yakwana, kwatsala zaka 4 ndi miyezi ina 6. Ofunika kuthamanga kwambiri. Zolankhulalankhula zokhudzana ndi zimene muchite tamva zochuluka ndithu, ayi zikomo, zakwana. Koma pano tikufuna tsopano tiyambe kuona zinthu zikuchitika basi. Anzathu oyandikana nawo pano ali patali kwambiri, ife tikukonzabe zina ndi zina zimene zidawonongeka. Komano nthawi alefu, nthawi, anthu akufuna ayambe kuona kusintha. Tisamakhale ngati tikadalibe m'manja mwa makosana aja, zinthu kumaning'ina, kusowetsa mtendere, kumawapangitsa anthu kumva kuwawa ngati nthawi ya anzathu aja. Nthawi imene ija tikamawafunsa zinthu abulazi amakhala ali duu, osayankha chilichonse. Manyasa sanafune munthu omangokhala chete opanda kuyikapo nzeru zake. Tinawathamangitsa adzikapanga zawo za duzo kwina kutali kunyanja, adzikapanga zawo za duu ndi nsomba. Pano tinawo makosana, koma tsono okonda kulankhula, osati sewero dala, kupereka chilimbikitso kuti zikhala bwino aphwanga. Nthawi ndikumapita, zawo ndikumakhala bwino, koma za ife obwantasa kuchikumbeni kuno nkumankerankera kusokonekera. Ndalama simene yavutira, poyenda pathu kumayenda ngati chonchoni, kumadziuza zinthu zikhala bwino, nthawi ndikumapita basi. Omwe aja amene zinthu zimawakhalira bwino ngakhale nthawi ya apumbwa ija, omwewonso ndi amene zinthu zikuwakhalira bwino nthawi ino. Omwewo amene amaphweka kuwamanga nthawi ya apumbwa ija ndi omwewonso amene akumangidwa nthawi ino. Amene chikho chomangana chimawalambalala nthawi imene ija ndi amenenso lino akupitirira kumwa tiyi. Chuma chikunka chinkerankera kusokonekera, anthu umasowa mtengo wogwira. Zotsatira zake ndikumafuna njira zachidule zoti mwina zawo nkuyenda. Asing'anga ndikumawanamiza, khwimani, kagwirireni nkhuku kapena kakhanda kaphyululu. Milandu yogwiririra ndikumachuluka, anthu ndikumadabwa chikuchitika ndi chani. Chuma sichikuyenda kaya, anthu akufuna kukhwima. Anyamata ojiya amene nthawi ya kampeni amathamangathamanga ndi cholinga choti zinthu mwina nkusintha, nawonso nkuona kusintha, okhaokha ayamba kulumana amwene. Atopa, zinthu sizikuyenda. Maluzi nanga apanga bwanji anyamata? Koma mukanawaganizira, osati ayi dikirani mungoti phee inuyo. Mmenemu anzathu chiboda chili mkamwa amatero. Zampira zikutivuta amwene, tivomereze. Kaya mwe ndimalingalira kuti kodi ifeyo ndiye kuti tingakwanitse chani? Koma tinalakwa chani? Tinalakwa chani? Ayi, zanyanya. Koma mwene ndiye kukumakhala mtibu wa zigoli tikafuna kuchinyidwa amwene, 71 62. Kaya mwene, koma malodza enieni, malodza. Zimene I think zikhoza kudwalitsa TB, kani BP. Ndipatseni madzi, ndingokomoka basi. Atha, ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, Abwande.